Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv zoo siab yuav los muab ib clip video qaib cuab los yog qaib dib coj los tso rau nej tsoom phooj ywg sawv daws tau saib. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws tau hnov tus me qaib no lub suab qua lawm, tej zaum yuav tsis raug sawv daws lub siab ntau los yeej raug me thiab. Yog li ntawd, caw kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws los nrog kuv saib ua kev lom zem na tsoom phooj ywg. Tus qaib no yog tus qaib mos xwb, tus nqaj nws muaj ntsis nplua, tsis kam sawv. Vam thiab cia siab tias tsoom phooj ywg hnov lub suab qua lawm, yuav tsum raug tsoom phooj ywg lub siab xwb na mog. Npaj siab mloog lub suab qua tom txuas mus ntxiv na. Kuj yog ib tug qaib uas qua zoo mloog kawg, qua ntog kawg kiag na. Lub suab qua qua li no xwb os tsoom phooj ywg. Tus qaib no yog kuv tus kwv Vaj tus na, tus qaib no na yog kuv tus kwv Vaj Vwj tus na. Nws muab rau tus npawg Nyiaj Thoj coj los yug txog caij cuab seb puas tau cuab na. Kuv mloog lub suab qua lawm mas ntxim siab kawg kiag li tsoom phooj ywg. Xav hais tias yuav nqa mus txog tom hav zoov ces mus deev cov qus yeej yuav tsum tuaj saib xwb xwb thiaj tag na tsoom phooj ywg na. Tus qaib no yog ib tug qaib uas qua tau muag thiab qua tau lub suab ntog kawg kiag na tsoom phooj ywg na. Kuv los yeej nyiam kawg kiag li thiab tiam sis kuv tus npawg nws ho nyiam zog kuv lawm thiab ces thiaj txiv siab muab rau tus npawg coj los yug mog. Qaib cuab ces yog qaib kwv qaib tij xwb, sib pub coj los yug, lwm hnub ho tso tau me nyuam los mam li ho rov qab sib faib yug dua. Vam thiab cia siab hais tias tsoom phooj ywg sawv daws tej zaum yuav nyiam tib yam li kuv thiab. Tsis hais luag yus yog tus uas tuaj yees cov clip video no los yus yeej nyiam kawg kiag thiab tsoom phooj ywg. Lub suab qua ces qua li no na. Tib pliag tom ntej no ntxiv txuas mus ntxiv kuv yuav muab coj los yees kom ze ze hais tias nws lub ntsej muag lub yeeb yam zoo li cas. Tam sim no kuv tseem yuav cia nws qua xwb, nws muaj ntsis kuv tsawv yuav deb zog lawm. Cia ib pliag kuv mam li ho muab txav kom ze zog kom nej pom kiag lub ntsej muag tseeb tseeb hais tias muaj tsawg ntxuj ib, muaj ib ntxaib li cas. Tus qaib no muaj ib ntxaib tib si na tsoom phooj ywg na, muaj ib ntxaib. Lub ib los yeej tsuam xwb qwb thiab ho tsuam kaus, kuj yog tsuam zoo kawg thiab. Npaj siab ib pliag kuv yuav muab coj los txav kom ze ze rau peb tau saib tau paub tau pom na tsoom phooj ywg. Qaib no ces ko tw ces nkhaus zoo tiag tiag na. Ko tw los ua ntxuav rees xwb, tiam sis nws yeej yog qaib cuab xwb ces cov ko tw liag lus ntawd ntau zog lawm. nws kuj yog tsis qua lawm ces kuv yuav muab txav kom ze ze kom nej tau pom tias tus qaib lub ntsej muag zoo li cas na. Kom nej tau paub tau pom na. Kuv txav kom ze ze kiag kom nej pom tias tus qaib lub ntsej muag zoo li cas. Muab tso ntxuj ib, muab tso ntxuj ib thiab ho zoo li cas tiag. Nws muaj ib ntxaib na, muaj ib ntxaib, ib ntxuj ces saum lub hau ces faib ua ob ntxuj na. Zoo li no. Nws lub ib ntxaib li ntawd na tsoom phooj ywg, muaj ib ntxaib, lub ib ces ntxaib no, lub ib ces ntxaib, ua nyuag theem ntawd. Nws kuj yog tsis ntxaib kom loj loj kiag saum hauv tab sis kuj yog ntxaib ib nyuag qhov. Tus qaib no nws yeej yam zoo li ntawd na. Ko taw zoo li no na tsoom phooj ywg. Los sib ntsib tsoom phooj ywg li no xwb na. Txhawb ib lo lus zoo rau tsoom phooj ywg sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua yam twg kom tau yam ntawd, kom thooj lub siab xav. 2021 no dhau mus 2022 tawm tuaj, kom qav tshiab los kom tau noj, dej tshiab los kom tau haus, khwv nyiaj los kom tau nyiaj, khwv kub los kom tau kub na tsoom phooj ywg na. Sib ntsib dua sawv daws nyob zoo nawb mog.